Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Бу сылга Колмар хампаанньа Саха сиригэр 13 мөлүйүөнтэн тахса туонна таас чоҕу хостуур соруктаах. Инникигэ хардыы научно-практическай конференцияҕа Таатта улууһуттан барыта 65 эдэр чинчийээччи кыттыыны ылбыт. Ситиһиилээх оҕолору кытта биир идэлээҕин көрүстүлэр. Уус Алдан улууһун футболга иитиллээччилэрэ 2017 сыл төрүөх оҕолорго өрөспүүбүлүкэ үрдүкү лигатыгар кыттан иккис миэстэ буолан соһуттулар. Саха сирин народнай депутата Владимир Поскачин бойобуой ботуруону сокуоннайа суох атыылаһыыга уонна харайыыга буруйданна. Үөһээ Бүлүү оройуоннааҕы суута кинини балтараа сылга көҥүлүн хааччахтыырга уураахтаата. Холуобунай дьыала ааспыт сыл от ыйыгар тэриллибитэ, онуоха депутат гражданскай эйгэҕэ туттуллара бобуллар 72 устуука трассирующай буулдьалаах винтовка ботуруонун сокуоннайа суох атыылаһан ылбыта дакаастаммыт. Сокуон быһыытынан норуот депутатыгар сыһыаннаах суут буруйдааһын уурааҕа күүһүгэр киирдэҕинэ, депутат боломуочуйата болдьоҕун иннинэ тохтотуллар. Сонно салгыыбын Госдума депутаттара иккис уонна үһүс ааҕыыга көс омук бэрэстэбиитэллэрэ регистрацияны судургутук ааһарыгар туһуламмыт сокуон ылыннылар. Билигин көс омук дьоно миграционнай сулууспаларга пааспары биэрэр салааларыгар олохтоох дьаһалтаттан ылбыт докумуоннарын аҕалаллар. Аны ол ыспыраапкалары федеральнай таһымнаах толорор былаас уорганнара бигэргэппит буолуохтаах. Оттон саҥа сокуон быһыытынан миниистирдэр кэбиниэттэрэ туһааннаах ыспыраапканы ханнык салалта бигэргэтэр боломуочуйалааҕын чопчулуоҕа. Колмар компания 2026 сылга Саха сиригэр 13 мөлүйүөнтэн тахса туонна таас чоҕу хостуур соруктаах. Компания ситиһиитин өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга Айсен Николаев 2026 сылга үп уонна хаһаайыстыбаннай үлэ түмүгүн дьүүллэһэр итиэннэ инники былааны торумнуур мунньахха бэлиэтээтэ. Онуоха таас чоҕулыыга аан дойдуга судургута суох балаһыанньаҕа биһи өрөспүүбүлүкэбит үрдүк көрдөрүүтүн тоһоҕолоон эттэ. Оттон ааспыт сылга бу сыыппара Саха сиригэр 52 мөлүйүөн туоннаҕа тэҥнэһэн, устуоруйаҕа муҥутуур көрдөрүүнү куоһарда. Төрөппүт страховой ыстааһыгар 2026 сылтан балтараатыгар диэри оҕотун көрөн олорбут кэмэ хааччаҕа суох учуоттаныа. Маннык уларытыы страховой биэнсийэни ааҕыы бэрээдэгэр киирдэ. Онуоха игирэ оҕолордоохтору буларыйыы эмиэ таарыйан, аны хас биирдии оҕоҕо туһунан ааҕыллыа. Холобура, икки игирэ оҕону көрөн олорбут кэм страховой ыстааска тута үс сылынан быһыллыа. Ааспыт сылга Саха сиригэр неонатальнай скрининг көмөтүнэн түөрт кырачааҥҥа сэдэх генетическэй ыарыыны буллулар. Ол курдук, маннык чинчийиини 2025 сылга күн сирин көрбүт 10 тыһыынчаттан тахса оҕо ааста. Программаҕа эбии икки диагноз эбиллэн, нозология ахсаана 38-ка тэҥнэһиэ. Ыарыы сибикитэ биллэ илигинэ, Эмтэниини кэмигэр саҕалыыр туһуттан төрүөҕүттэн бэриллэр патологияны эрдэттэн быһаараллар. Буллубут оҕолор кэннэрэ биир оҕо синдромун ата Дичордитин, биир гамма-глобулинемия. По наследственным болезням обмена буоллаҕына очень длинная цепочка коэнзим дегидрогеназной недостаточности булуллубута. Неврологические могут быть расстройства, могут быть изменения в центральной нервной системе, бытааннык сайдандылар, бытааннык хаамаллар, бытааннык төбөлөрүн туталлар. Уже төрөөбүттэрин кэннэ булуллубут буоллаҕына, сразу төрөхтөрүттэн правильная диета, лечение ыланнар, кинилэр, можно сказать, физиологически здоровые дети буолаллар. Инникигэ хардыы научно-практическай конференцияҕа Таатта улууһуттан барыта 65 эдэр чинчийээччи кыттыыны ылбыт. Мантан сүүрбэ тоҕуһа Тааттатааҕы лицей оҕолоро буолаллар. Ситиһиилээх оҕолор кытта биир идэлээхтэрин көрүстүлэр. Бастаан лицей иһинэн ыытыллыбыт саарыннар ааҕыыларыгар үөрэнээччилэр бары кыттыыны ылбыттара. Онтон сүүмэрдэнэн улуус таһымнаах конференцияҕа үлэлэрин көмүскээбиттэрэ. Дьэ уонна бастыҥтан бастыҥнар талыллан өрөспүүбүлүкэ таһымнаах билим күрэһигэр кыттан кэллилэр. Биһи анализтаан көрбүппүт. Хаамай кыра аҕыйах миэстэни онтон былырын ылбыппыт. Это алта эрэ миэстэ. Уонна ол иннинэ Сүрбэ түөрт сыллаахха тоҕус миэстэ, сүрбэ үс сыллаахха 12 миэстэлээхпит уонна сүрбэ икки сыллаахха эмиэ 12. Олорго холоотоххо быйыл хаама элбэх 14 миэстэни ыллыбыт. Айылҕабыт төһө кэтиибитин математика көмөтүнэн буллум. Бастаан мин сэбирдэх илииһин ылан баран кээмэйдээтим. Ол кээмэйинэн формуланан суоттаатым. Суоттаан баран туох оҥоһуллубут этэ шкала онон була онон көрөммүн быһаардым. Мин өлөм секреты запечатанные в глине исследовательский проект по созданию посуды предков диэн уопсайынан той туһунан. Мин оҕолорум бэйэм хос-хос-хос эбээм Анна Графовна Картузова диэн тылдьыт эбэлээх этим. Ону ол эбэм урукку дьоммут туойдарын реконструкциялаатым. Тохсус кылаас кыргыттара үлэ уруогун учуутала Анисия Кириллина салалтатынан муода уонна дизайн хайысхаҕа кыттан лауреат үрдүк аатын ылары ситиспиттэр. Кинилэр суор уобараһын айан таһаарбыттар. Суор сахаларга олус ытыктанар кыыл. Бу биһи бэйэбит айбыт образпытын экспертэр сэҥээрдилэр аххан. Онно үлэбит түмүгүттэн биһи бэйэбит астынныбыт. Хаамый уустуга диэн бу бастаан эскиз толкуйдуурбутун, онтон уже иистэнэрбитигэр иһин мээнэ боростуой курдук этэ. Онтон таҥаспытыгар бэйэтигэр оту мин бэйэм ыарырҕаппытым диэн бу илиилэрин оҥороһуҥҥа. Лицейдэр өрөспүүбүлүкэ таһымнаах конференцияҕа ситиһиилээхтик кыттыбыт үлэлэринэн маннык хомуурунньук оҥорон таһаарыахтара. Бу үлэ биир бастакынан саҥа саҕалааччыларга улахан туһалаах буолуоҕа. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Эти-хааны эрчийии, хамсаныы, нейробика, илиинэн оҥоһуктар, ырыа-тойук, араас маастар-кылаастар, скандинавскай хаамыы, өрөспүүбүлүкэтээҕи биир кэлим социальнай киин Эрчим диэн күнүскү салаатыгар элбэх туһалаах дьарык буолар. Манна дьахталлары биэһин биэстэриттэн, эр дьону 60 саастарыттан суруйаллар. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кэргэттэрэ, төрөппүттэрэ уонна доруобуйатыгар хааччахтаах дьон эмиэ кытталлар. Кинилэр сарсыарда тоҕустан киэһэ түөрт чааска диэри сылдьаллар, күнүс аһыыллар уонна дьарыктаналлар. Быйылгыттан өссө англия тылын үөрэтэр буоллулар. Оттон Эрчим салааҕа ааспыт сылга 320-тэн тахса киһи кэлэн этин-хаанын, уйулҕатын, уопсай туругун бөҕөргөттө. Бастаан оттон кэллэхтэринэ психолог, быраас барытын били диагностика ыыталлар. Онно сынньанан баран кырдьык даҕаны бэйэлэрэ да этэллэринэн ол диагностика, повторная диагностика да түмүгүнэн уларыйыы үчүгэй өттүтүгэр баар. Кырдьык биһи бу үлэһиттэр кырдьар кырыыс буолбатах диэн санааҕа кэлэллэригэр үлэлэһэбит. Чурапчы улууһугар өбүгэ иһитин сөргүтэр үлэ утумнаахтык ыытыллар. Ол курдук Кытаанах нэһилиэгин олохтооҕо Михаил Пономарев былыргы уустар ньымаларын үөрэтэн, чороон кытыйа оҥоруутунан дьарыгыран төрүт үгэһи баһылаабыт. Кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Кытаанах нэһилиэгэр оһуорунан симэммит дьэрэкээн оҥоһуктарынан толору ситэриллибит биир ураты көстүүлээх тэлгэһэни көрбүт эрэ барыта хайгыы көрөр. Бу тиэргэн хаһаайыттарынан Елена Михаил Пономаревтар дьиэ кэргэн буолаллар. Михаил Николаевич өр сылларга такси сулууспатыгар үлэлээн, кэлин доруобуйатынан хааччахтанан, 2014 сылтан уһанан саҕалыыр. Бу кэмнэр тухары кини көлүөһэнэн, фанеранан, маһынан оҥорбут ураты оҥоһуктара куйаар ситиминэн тарханан ыраахтан-чугастан дьон-сэргэ кэлэн сэҥээрэ көрөн, сакаастыыр буолаллар. Уһаммытым ыраатта торуката дьоҕурбар уонна бу традиционно аҕалы иһитинэн түөрт сыл буолла дьарыгырбытым. Билигин постоянно онон дьарыгырабын. Уонна дьон да сэҥээрдэ оттон чороону, кытыйаны барытын эн көрөннөр таһагаастыллар. Былыргы чорооннору үтүктэн ити оҥоро хатыыбын отто быһыыларын оҥорбутум ойуулара баар, чаны ойууларын дьэ оҥоруохпун наада. Кэлин 2021 сылтан саха төрүт өбүгэ иһиттэрин хомуостарын үөрэтэн, сөргөхсүтэн оҥорон саҕалыыр. Маастар-кылаастарга, фестивалларга, ыһыахтарга кыттан дьоҕурун өссө сайыннаран мастарыскыайыгар чороон арааһын кытыйа эгэлгэтин киэҥ эйгэҕэ тарҕатар. Ону таһынан удьурхайынан сахалыы иһити-хомуоһу оҥорорго былаанныыр. Быыстапкаларга тон өрүүтүн кыттар бу нэһилиэк фестиваль кэнигэр саҕалаан ыһыахтарга республикаҕа оттон пока үһүс үс иһигэр киирэн иккис үһүс миэстэтэ латтан оттононон үрдээн тыкынаттанан ол да эбиискэ булар бу айарыгар тутарыгар уонна хаамай улаханынан тугу ааҕабын 2024 сыллаахха Дальний Восток вои инвертостап диэн эмиэ ити уһанар дьоннорго аналлаах улахан быыстапка буолбута ол онно мастер-класс ыппыта Билигин сахалыы иһити-хомуоһу күннээҕи олохпутугар туттубатахпыт да иһин, саха ыала ытык маллаах кэнчээри ыччакка хаалларар, төрүт үгэһи салҕыыр сахабыт иһитэ сандалы остуолбутун киэргэтэ турдун. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Кытаанах. Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторугар анаан Аллараа Бэстээххэ Василий Степанов аатынан култуура уонна спорт үгэс буолбут эстэпиэтэтин чэрчитинэн Удьуор утумун уһугуннарыы диэн ааттаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Лена Егорова Дьиэрэйэ ааптарскай уһуйуу дьарыгар маастар-кылаас ыытта. Дьарык тэттик уонна туту уһуйааччы үөрүйэҕин истии, батыһыы ньыматынан ыытылынна. Дьарыкка сылдьыбыт кыттааччылар сөпкө тыыныыттан саҕалаан, тойук, норуот ырыата, чабырҕах курдук саха фольклорун уустук көрүҥнэриттэн маастар-кылааска билистилэр. Элбэх саҥаны, уратыны биллилэр, сатабылларын үрдэттилэр. Мантан салгыы эмиэ атын сонун маастар-кылаастар ыытыллаллара былааннанар. Баһаамай биһигин отто түмпүт бу культурабыт эстепетите буллаҕа дии хас биирдии мэҥэни, хас биирдии нэһилиэк олохтоохторун барытын түмпүт биһиги эстепетебит быйыл оттон эһиилги 70 сылыгар бэлэмнэнэн быйыл 69 төгүлэ. Бу бэйэтэ кэлэн үөрэнэр уонна салгыы баран нэһилиэгин дьонугар үөрэтэр. Инник гынан бэйэтэ билиитэ хаҥатан. Бу Олоҥхо дьиэтэ 2013 сыллаахха арыллыбыта. Ол арыллыаҕыттан ыла биһиги бу Олоҥхо дьиэтигэр ол сылтан ыла элбэх дьону мустубут. Бу прикладной искусство дьонугар, бу кукольниктарга, иистэнньэннэргэ, уустарбытыгар иин барытыгар манна хайаан даҕаны дьоммутун түмэн мастер-класс ыытабыт. Түмүккэ спорт сонуна Уус Алдан улууһун футболга иитиллээччилэрэ 2017 сыл төрүөх оҕолорго өрөспүүбүлүкэ үрдүкү лигатыгар кыттан иккис миэстэ буолан соһуттулар. Айаал Малакутин кэпсиир. Уус Алдан улууһун футболга хамаандата кэнники сылларга өрөспүүбүлүкэҕэ лиидэрдэр кэккэлэригэр сылдьар. Оттон футбол инники сулустара 2017 сыллаахха төрөөбүт буолаттар ааспыт сылга бастакы лигаҕа бастааннар быйыл Саха сирин үрдүкү лигатыгар кытыннылар. Тренер ортоку сылдьыбыт киһи диэн суоттана сылдьыбыта. Отуйбут ити иккис миэстэ буолан үөттүлэр, оҕолор маладьыастар үчүгэйдик ойноотулар. Уонна хорох хорох биир күүстээх хамаанда наар Тэннэһэн кэбистэ хор хамаандалары кытта уол эмиэ биһиэхэ плюс буола аалла. Онон бу субуота аайы киирэн күрэхтэстибит. Бу тыа сириттэн дьарыктанан тахсыбыт оҕолорго өтөрүнэн буолбатах ситиһии. Ону кэккэ хамаанда икки уола бастыҥнар кэккэлэригэр киирдилэр. Куоракка күрэхтэһэн кэлбиппит иккис миэстэ буолбуппут уонна мин уонна кыыс гол киллэрбитим. Онно лучший нападающий буолбутум. Биир уол бастыҥ барытаар буолары ситиспит. Кинилэр оонньууларын Россия футболга чулуута Алексей Смертин сэргии көрбүт. Алексей Смертины көрбүтүм. Футболкабар подписьтаабыта. Маннык ситиһии аҥардас соргуттан эрэ тутулуктаммат. Күннэтэ тиһиктээхтик дьарыктан тахсар. Тыл күҥҥэ иһин биир чаагыбай барар, хэптэ оҕолор өрөбүлгэ сынньанан кэлэллэр, эбэтэр ити күрэхтэһэн кэлэллэр. Онно уже аргый дьарыктыыбыт. Онтон уже ударнайдан бараллар уже кросс, так, обувь ударный ОФП, онно эстафета, спортивная эстафета барар. Так, онтон мээчи көттүрүлэтэбит, уонна та команда булла, квадрат, удар поворотом иҥин. Онон инники эрэллэрбит бу ситиһииттэн кынат анньынан өссө да үрдүк үрдэллэри дабайан, футболу сэҥээрээччилэри төрөппүттэрин үөрдэ турдуннар. Айаан Болокутин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Күнүскү сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэн.